Chai, my people, no be small thing o. Hey, hey. Table leg, when e just remain one wey we dey manage, my people. Davido don break the table leg. As e stand so, ha, Chef She fans, eh? Dem don drag Davido to hell as dem hear say Davido don go give im second baby mama belle. Ah, Davido, you no do am well. Davido no do am well. My people, as we all know now, as e stand, the matter just dey everywhere, dey fly left, right, back and front. Ah, as Davido, hey, dem say, snake wey you see so, e dey shed im skin to become a bigger one. You know, all those time when I dey talk, I say, "God, you know, my fear is that this Davido fit change so, this Davido fit change so." Although, like, wetin we dey hear, dem say Davido don already give the girl belle before, my people. Dem say Davido don already give this girl belle before Ifeanyi kpai. But one thing wey I no understand be say, Davido no know, abi e hide am for Chef She. Na that one I no understand. Because e get one time, Davido just come, na so e unfollow all im baby mamas. That is, e unfollow, although the baby mamas wey Davido dey follow on social media before na just Sophia Momodu and Amanda. That is this one wey dem say e get belle wey dey America so. And the matter wey dey ground be say dem say this girl go soon born o. Dem say e go soon born. Say when e get belle, Davido, na so e do heaven and earth, everything possible to make sure say, hey, hey, this girl remove the belle. For where the girl say e no dey remove am. According to Gistlover sef, no be so so. Na Gistlover. E say the girl do am purposely o. My people, if na you before, you no go do am purposely. As e stand now, dem say the girl hold everywhere strong, say for life. Say e no go ever remove the belle o. Na so the girl carry the belle now. Dem say very soon now, that girl go soon born. The level there be say, if really say this girl go soon born very soon, na be say, ah, Davido don give this girl belle before Ifeanyi kpai. And e still get one thing wey people still need to know be say, dem say this very Amanda so, wey dey America, wey be Hailey mama, dem say he and Davido marry o. Na im make Davido no fit take Chioma go America. This girl and Davido, dem marry for America and dem never divorce o, dem never divorce. Na im make you see say na only UK Davido fit carry Chioma go. Davido no fit carry Chioma go America because Davido document dey read say Davido marry for America. And as e don marry for America, if e wan invite Chioma go America, wetin e go say Chioma be? Say Chioma na im baby mama. E no fit invite im baby mama go America. So na make you see say Davido no fit invite Chioma go America. Davido fit do heaven and earth show for America because say e don marry there, e no fit carry Chioma go unless maybe Chioma go wan come on her own. That one na one thing wey I still hear. Now, as e stand so, my people, Chioma fans, dem no believe o. Dem no fit believe. That is, dem just dey pray to God say, make God just let am be say, make God just let am be say, this matter wey dey ground so, ha, say no be true. Say because if na true, ah, dem never know how life go be for their Chef Chi o. In short, my people, ah, God, make I take the details because I need to dey put the details there so that people go know wetin dey happen. As e stand, dem say when the matter hit Chef Chi, when the matter hit Chef Chi, dem say Chef Chi pack comot for the house. Oh, poor Chef Chi. This girl still dey mourn pikin wey e kpai. Poor girl, poor girl. Dem say this girl pack comot for the house, say Davido papa vex. Say why Davido go lose guard like that? Even this whole matter wey dey Davido head, na Davido come use am take sing when he say, "I'm unavailable, dem no dey see." He say he no available, say dem no see. Then he come ask am, he say, he come resing, say, he say he na only human. He say na human na him be. Say if he no carry woman, whether na man, na dem want make him carry. Me, I don't really understand the period wey Davido take go kerewa this girl o. Maybe na that period wey he still dey beg Chioma, wey Chioma never agree. Because I know say that period wey Davido dey beg Chioma, wey Chioma never agree, wey Chioma, according to source, so no be me dey talk am, make nobody come for me. Wey dem say Chioma dey friend that King Carter so. Davido dey do everything possible to make sure say he and Chioma come back. But as Chioma dey give Davido tough time, everything, be like say na that period Davido just dey go kerewa that girl steady. Okay, this Davido of a human being. So why Davido no dey fit dey use rubber take dey kerewa? They say Davido no like rubber o. Say na ordinary skin to skin na him dey do o. They say, and when e don high, if e don high, say e no, nothing concern am concern rubber o. Say na so e go kerewa finish, na so e go piss everything for the Gbebolala body o. And all these girls dem now, e be like say dem dey calculate their period wey be say, if dem kerewa once sef, na belle na im dey come out. E be like say dem dey calculate am before dem dey go meet Davido. Me, I don't understand. In short, my people, everywhere don scatter, my people. Some of Chef Chief fans don come out o. They say that they pray o, make the matter wey dey ground so, my people, say make e no be truth. Na im be the prayer wey Chef Chief fans dey just dey pray. So let me read wetin Chef Chief fans talk. In short, this blogger wey drop am, he said, ladies come for Davido's head. Say the ladies come for Davido head over the rumor of him getting his baby mama preggy. Hey, my people. They say women don come for Davido over the matter wey dey ground, say Davido don get him baby mama. Ah, second baby mama. Say e don give am belle. This na man wey be say e just go marry Chef Chi never tey. And look at wetin even happen sef before Davido take go marry Chef Chi. Ah, I just, that is, that Chef Chi, when I dey talk that, I say this girl, ah, she just need a man wey be say e go just, that is, treat her like the queen wey she be. Chioma no just need all these things. E no need this kind gbaragara gborogodo man like Davido. Everything no be about money. No be about money. So this first one say, if this news is true, then I am totally disappointed with Davido. You can't claim to love Chioma and keep breaking her heart by getting other women pregnant time and time again. Imagine getting your baby mama pregnant when your wife is still mourning the loss of her son. My people, now dey hear wetin this one talk. Why this next one say, if this Davido story is true, then he is the biggest mumu, and I pray Chioma leaves him for someone who will give her peace and love her genuinely. I thought he was still mourning. I don't know. Some people say the girl get belle before e find kpai you. I don't know. Why this next one say, if what I am hearing about Davido expecting a baby from his baby mama, God, I beg o. Woman, we see the red flag, but we choose to ignore. Love and light to Chioma, my lover. My people. Hey, let me still move forward. This one say, Davido was not faithful to Chioma when he was praising her left, right, and center to the world. I'm sorry to tell you, but he would still not be faithful. He does not have love for her, though. He just isn't disciplined enough. This next one say, if the Davido things is true, then I feel really sorry for Chioma. It's always the ones they claim they love, they hurt the most. A very irresponsible thing to do if it is true. Una dey hear, my people. People just dey sorry for Chioma. They say, if this thing na true, ah, how Chioma go feel? How this Chioma go feel? How many times you go give woman belle for only this girl head? Wetin be this Chioma crime for life? Na be wetin I dey ask. If woman now start to dey behave like this, Aisha and Odogun, abi Nyam Baba, Chijioke, this husband and wife wey dey just marry, wey dey dey social media, dey coloso. Eh? If the wife now start to dey do like that girl, now they'll say, "Hey, women no good." Okay, Davido now see cool woman like Chioma. Ah, Davido still dey do nonsense. It's so sad though. But all wetin dem talk be say, dem say the girl do am purposely o, because when the girl come meet Davido say e get belle, Davido tell am make e remove am. The girl say lie lie, say e no dey remove anything o. In short, guys, let's know what you think about this video, right? Thanks for watching. I'll see you on my next one. Bye bye.